Февраль бетта 1944-ча шера 23-ча дийнахьа тийшача балха йода цӀи ӀотӀайилла мехка даьхкад гӀалгӀай, нохчий ши къам. Боацача бехка Даймехка а баьха, хийрача шийлача мехка Ӏобигаб. Казахстане, Юкъерча Азе дӀаюха айбаьб. ЧӀоагӀа ийрча сурт хиннад из, сино ма лов. Бодаш сийлахь боккха Даймехка тӀом болаш, цу тӀема тӀа турпале латташ легаш вай мехкахой болаш, арадаьхкад адамий моастагӀаша. Паччахьалкхен кулгалхой да тхо яхаш лаьттача Сталина гӀозаро из къиза амар. Адамий кеп йолча наха дагадоха бокъо йоаца хӀама да харцон езо чакхдаьккхар. Моцал, шелал, харцо, къизал лайнай цу наькъа вай даьша, Ӏоболхаш Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа. Адам дукха арме дахар августара. Бакъда из. БӀаргадайна ма со уж къона. Царех цхьабараш тахан число, цхьа цӀолой, цхьа хоной, тха тхой, тахан мичаб ца ховр бах. Цу хана, иштта тӀом бахачул тӀехьагӀа, август цхьа ворда йисарий хьогӀ аьнна хеташ, аззал вордаш дӀаухаш яр. ТӀаккха уж мукъа окопаш яха ухаш хиннаб. Ӏоухаш, цар мичара яха гӀатт цу окопаш. Нохчий бар йоах, нохчашка Ӏокхаьча бар гӀатт. Со цига мича хиннав. Дукха зама яьккхар, уж цӀа ца боахаш. Адамаш дукха дахар окопаш яха. Боккхий мел бараш ара а баьнна, жи варий аьнна, уж боккхий болаш боаб. Алташ албасти Ӏаж вар цхьа ког боацаш. Ха йолаш саг вар чӀоагӀа. Сибре ӀовахалӀ тӀехьа йола цӀа вера, укх цӀагӀа август юха бала бар. Из албаста хьалха волаш дукха адам арадаьнна. Арадовла, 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 моастагӀа воагӀа. Арадовла аьнна, иштта уж вордаш, цу вордашка хайжа ва со. Из бӀаргадайнад ва со. ТӀаккха вай Сибре долхача хана дӀайха ди дар из. Тахан мо дагадоагӀа сона, дӀайха ди дар. Уж салтий чу а баьхка, тха да хьалвигар, цу гонахьа мел вар хьалвигар, хьал собрани я аьнна. Хьалла дика маьждиг доцча чу. Цига хьалвига ши вар дӀачу а ваьлла, чу соца а баь. Цул тӀехьагӀа тха нанас аьлар, ахча салтий чу болабеннаб, нах арабоахаш. ДӀакхувлаш, дӀа, юсисте дахар тха ноанахой. Чу-чу гулдир тхо. Иштта тхона баьхкараш мо бар. Салтий. Салтий мо бар. Алле матал. ТӀаккха цар хӀаьта дукха ха йоацаш, яь йиӀиг йолаш. Ну, мел ха яьннаяр хац сона цу йиӀига. Цхьа бутт баьнна бар, ха баьнна. Тха нана яр. Со цу маьждиге хьалвахар. Вот цу нанас гӀо, муш вахар хьажа, чу валве. ХӀанз нанна хац, е тхона хац, сона бӀаьта мича миш хов, хӀама цунах. Со ура водача хана из ӀовоагӀар. Чу воагӀар. Хьахийца. Нах арабоахандаь хьахийцаб. Чу-чура дий хьона, хьаарадаьхар тхо, Дала хьакъ кхелла. Иштта кӀезига хӀамилгаш хьаийца, ший долча тайпара ков-карт дола хӀама дита а дита, дӀаарадаьннад. ДӀаарадаьнна цу бус бийса хиннай. Цу бус Ӏийха йолаш йола говраши доахани, со каша дӀачугӀоздисалуш вац. ЖӀалеши, умах. Из еррига юрт хьалъайелла санна, иззал дукха дий хьона, болх бар цига хиннар. Цу бус лоа доладелар. Боккъал дӀахьалха де дика ма дий. Боккъал чӀоагӀа доладелар лоа. Наьха бокъо йохаеш, тӀема хана гӀалгӀай бӀухой турпалий гӀулакхаш дайдеш, дега чӀоагӀа ӀатӀакӀа долча беса кийчбаь соцам хиннаб из. Арабоахаш гайта къизал бӀаргаш леш мара ювцалац вай къонахашта. Итт шераш дӀадаха дале а, из сурт дагадоагӀараш дукха бисабац вай таханарча дийнахьа. Цу бӀаьхача новкъа болхаш дукха нах дӀакъаьстаб, тӀакхаьча харцо лаца могаш лазараш а лийцад. Цхьаццабола дезал шоайла къоастабаьб. Арабоахача дийнахьа дехьа-сехьа ваьннар шоай наха дӀакхийтта вац хан-замах. Шелонаш наха аьнна хиннаяц, хьаьбаш дӀаюхкхувлаш хиннай. Цунга хьежжа паргӀато хиннаяц. Чухьнахьа готта а, шийла а хиннай, эшараш дукха хиннад. ЦӀермашен соцаеча, байнараш каш доацаш, лайла Ӏокхийсаб. Из хӀама шоашта тӀакхачар кхераш, веннар шоай вӀаштӀехьа ма доалла, хьуле гӀертаб бокъонах болх баь нах. Ӏуйранна дий хьона машенаш хьатӀалехка. Сона мишта ховш, машенаш хьатӀехьа мара, уж цу тӀа бекараш хиннаяр. ХьатӀалехка, цу тӀа дий хьона дӀатӀаховш да аьнна. Шо шоай семья дӀатӀахой, тха семья, кхы тхо дукха дӀатӀаховш дар. ТӀаккха тха дас да ворхӀ гали хьажкӀа дӀатӀаяьккха хиннадар. ВорхӀ гали. ВӀалла дицдан вац цо. ХьатӀабаьннаб цу салташа: «Хьога фу яр е? Хьа фу яр е? Ӏа ер фуд ер да, ер? Ӏа даккхал». Цхьа жур гали, цхьа кӀе гали, хьажкӀа гали мара ца тачаш, шедар аракхессар, тирча кхессар уж. ГӀазкхий мотт ховш вар тха дадиг. ЧӀоагӀа гӀазкхий мотт дар. Дукха семья я тха. Ийс саг. ВорхӀ дезалхо я, даь-нана я. Ийс саг вар тхо. Жур гали, хьажкӀа гали хӀама яц тхога. Цо хьаийца нанас, хьаийца да юргӀа цхьа пайда боаца хӀамаш, кӀезига хӀамаш ма ийца яц. Хоза дика яраш ийца яц. Кхы юха чудаха тхона. Буро дӀадига, цу вагонча дӀачудехка. Лохе цаӀ уж, лакхе цаӀ уж бар, тхо лакхе дар. Лакхе йоккха семья ма йий, пол ма дий. ТӀаккха лохе бахараш цаӀ уж бар. Чу латташ цхьа пишк я. ХӀама тӀа йоацаш, иштта цхьа хӀама декъ. ТӀаккха цигара дий хьона, мел лаьттар дагадоагӀац сона. Цул тӀехьагӀа уж поездаш йолаелар. ТӀаккха сацаш беча, дехьа цхьаькха вагонаш я, уж нохчий хулар дукхагӀбараш. ГӀалгӀай хулар царца цига болаш. ДӀахьа корах дӀахьа къамаьлаш ду. ТӀаккха сацаш меттача дий хьона кагий ши зӀамсаг вар, дика тӀахваьнна. ДӀа царна даа хӀама хьада деза, цар цар салте дӀа а вахе, суп хӀама а хьаяьй, из хӀама хьаяхар. Долхаш, долхаш, кхо ди даьккхар, кхо ди. Из сел чӀоагӀа ховргдолаш дар. Юха уж вагонаш саца латташ. Юхадерза доккха, Даьла къахетам ба, юхаваргья вай яхаш хӀама. Тхо Кустанай Ӏодаьхар, чу-чу, йоккха дий хьона, цхьа клуб мо хӀама я-кх из. Чу-чу латташ чехка зикар дар. Вахьаб яхаш вар Онгуштара. ВогӀа саг вар. Иштта йоккха мача йолаш. Цунга зикар хьалха йолаш. Чу-чу зикар я дукха моттиг я, из дий хьона, йоккха кийнаш тохкаш, офицераш хинна баркхаш, бар хьожаш чӀоагӀа. Цигара дий хьона, дӀахьожадеш, дӀахьожабеш, дӀахьожабеш ши меттача. Ну, тхона гаьна яьнна яцар моттиг. Тхона 12 километр Димитрово яхаш моттиг яр. Урицкера дӀа, районера дӀа. Кустанай районе дӀа ма дагадий тхо. ТӀаккха цигара дий хьона, цига дӀахьожадаь, цига дӀадахар тхо. Цига дӀадахача, ма иштта малх чу бизза яр-кх из, тхо дӀакхаьча, шерч вора дац, солос. ТӀаккха цо, ма оза, тхо дӀадахача, арабетташ, кӀури, Эхкуртара нах хабараш. Арабетташ кӀур бар, пишк хьацагача. ТӀаккха: «Ассаламу Ӏалайкум», — аьнна, тха да дӀатӀаэттар, «Ва Ӏалайкум салам». «Ахьа, Даьла гӀо воккха саг», — аьлар цо, зӀамагӀа волаш вар. ЦӀийза яр ва, дӀа гӀолла, гӀолла дахча гӀолла. Латташ дола цӀенош да уж. Из кӀур воца кхаккхадеш хӀама воца. Цига дӀачухьийдир тха да. Чу-чу. Из тхьовра Ӏийса мехка цигахьа лийнна саг вар. ТӀаккха дӀачухьийдаш цо хьалха къулларг хьаяьккха. Лакхе ма ярий цун лежанка йолаш, цу пишка моттигаш. Цига дӀатӀакхаьча, къулларг хьаяьккха, хьох, хьох, аьнна, кӀур хьаболабенна. Даьла раьза хилва хьо, хьожа ваьча, доккха хӀама да-кх ер, аьнна. Цига чудахача, чу бийса яьккхай укхо. Хийрача мехка вай дай Ӏокхаьчача, цу кӀалхара нах кийчбаьхиннаб доацар дийца, унзара баьха. Из бахьан долаш юххьанца тӀаэца раьза боацаш, лоралуш, мехка баьхача нахаца гӀулакх леладе ца тугаш хиннаб уж. Царех бехк боаккхалург хиннадац. Шоашка баь хоамага хьежжа болар хиннад из. Зуламе нах ба ӀотӀабоагӀараш яхаш, кхайкадаь хилча, кхыча беса хила йиш йолаш хиннадац из. КӀезига ха яьнначул тӀехьагӀа из иштта доацилга, вай моллагӀа къаманца тардала ховш долга кхетадаьд цар. Готаш араяьннача хана ер ца могаш хилар, е тха да. Готаш йисте яьлча, ер дӀаваьлар. Ер гӀазкхий мотт ховш хилара, цига кхы дукха гӀазкхий мотт ховш нах бацар, нохчий бар дукха. ХиларагӀа цхьа ши саг чувайта, кхыча даьккха дӀаволлар. Цига дӀавеллав оаха. Ши воша, йиша, даь, виъ. Диъ никъ дӀаделлад оаха цига. Нани, кхо йиши сой дисад. Царна юкъе цу бейнаш болча шин вешийна юкъе со эггара гӀийлагӀа вар, ТаӀа вар. Венна веана письмо дахьача, дӀа письмош дӀа-хьа ма оттарий, Ӏалаудин ва хьо, Бахьаудин вац хьо веннар яхад. ХӀана аьлча со гӀийла вола де. Иштта да хьона из халха, мишта яр из халха, цу Весхан волча дӀаала. Вай фу доалача хана ший раьза вола къам халкъа Дала тӀа ма кхоачадолда из, иштта халха яр из. Юхь яь коартолаш дӀайийначул тӀехьагӀа, юхь яь вор иззал Ӏочуяхамий, со мо уж коартолаш хьежийнав со. Уж кор йоагӀар яр йоах. Из хьокха яц цунах дийна, цхьа чаьбий де хӀама де. Халханаш, жил халханаш вайна тӀакхаьчай. Готаш йисте яьнна, ер са воккхагӀа воша, хоза виза саг вар, кхо шу воккхагӀа вар мотт цун сайна. Готаш йисте яьнна чувоагӀача хана, юрта йисте боалар из пруд, котлован. Чу Ӏочухьажав ер. Е тха воша. Ӏочухьажа варзан саг кӀело. Ой, тамашийна. Майра вар из, Далла тӀехьа са доацаш-м майра вар. ТӀаккха дика лаьтта-лаьтта, Ӏочувахав ер тӀаккха. Цунга хьажа. Ер Ӏочувахача, аьрда оагӀув ба, аьтта оагӀув ба хац цунна. Цунна бакъдар да хац цунна. ЖӀалеш бе-бе валавенна лавар. Чувера из. Чувеча, тха даьга, сога ма чохто даьга йоах. Воти фу яхар, мотт уллаш ма вий. Воти фу яхар. Делла, иштта гӀулакх жӀалеш ве-ве. Ай? О, маржакъ, аьлар укхо. Маржакъ. Бахьаудин. Ма вех хьо, къонах вех хьо Дала. Дера тхога яц Ӏадил хӀама. Цун чукхий да, доккха чукхий. Ер тен саг ма варий, оаха тӀаулдеш. Кхалча да. ТӀаккха вале, чукхий ийце хьалвахе, цу тха даь-йиша йоӀ яр, Тоит яхаш, Обкар йоӀ, Обкар сесаг. Из цӀагӀа хила мег хьона. ХьадӀавахе, Везан волча Дала, дӀанийсаргва хьона хий техе, хий техе, из чукхий хьалдийхе, цу шин пхьоша чу, из ши ког Ӏочубеле, мугӀар дар из цунна хьатӀахьоштий, ког баьккха дӀаволлалца. Дера, уж къонахий вай хинна бецаре. Уж къонахий вай хинна. КхоалагӀа дагӀа вай. ЦӀакхаьча хӀама далар. Цхьа ха яр-кх из. Вайна тӀакхаьчар. Арахьа шоаш мел баха Даймехкацара уйла йиц ца еш баьхаб гӀалгӀай. Цхьа ди денна дац цар дог дилла. Тешаш хиннаб уж шоаш цӀакхоачаргхиларах, бакъдар котдоалаш хиларах. ХӀаьта цига мел баха къахьегаш, халонаш эшаеш, гаргалонаш чӀоагӀъеш баьхаб. Дешара а дукхагӀа хиннаб, цох дола тешал да вай бусалба дешар, дунен дешар а дийша боккхагӀбараш, Ӏаламнах, Ӏилманхой. Йоккха клуб яр Макинке. Тхо цу хана Макинке дахар. Дукха адам дахар цига. Вай гӀалгӀай. Цига уж меттича паччахь венав, цига дӀагулле йолхам. Адам дар цига чу гӀалгӀай. Я АллахӀ, Ӏаддаш дӀагулда. Хрущев вар кхаьчар. Хьакхаьчар Хрущев вар. Вехьар ма сона муш ховр. Цо по Казахстан мукъадалийтар вай. По Казахстан мукъадеш яр. Пропускаш йоацаш юрт-юрта мича вахийтар. Хьо вахача хам ярий цу хана теха, юрта пропускаш хьо вахавале, 25 шу еш. Из дукха гаьна яланзар из ялам. Но иштта йолаш яр из. Долча адама ма хой. Цул тӀехьагӀа боккхийбараш хьалгӀайтта. Ва нах, дӀа ма дохалаш, дӀа ма дохалаш, аьлар. Вай тахан мукъадаьннад, ваьнна-ваьннар цӀабаха веза вай. ТӀаккха нах цӀабаха болабелар. ТӀаккха тха вар даь-воша. Даь-воша, даь-веший воӀ вар са, даь-воша мо лоархӀаш саг вар са. Цо аьлар, тхо цӀадаха дохк, аьлар. Хьо воалларгвий аьнна. ХӀаьта мара дий хьона Ӏа гӀайша хӀама дӀадоладенна дацар. ВоагӀаргва со, аьлар аз. ВоагӀаргва со. Тхо хьалдаьхкар, цӀадаьхкар. ЦӀакхаьчар. Саго хӀамзахош. Тхо цӀакхаьча, из тхьовра аз вийца албаста. Онгушчаш ког баьккха вар, из воацар, саг вацар, гӀалгӀа. Кхаьча. Онгушта. ТӀаккха тхо ханаш мича наӀаргдахар цхьанне чудитанзар. Ара юкъе дисар тхо. Са довлац тхоай. Тхьовра хьалваьгӀаш казакех казак вар гӀазкхи. Цо хьаарадовла аьнна, хьадийла аьнна. Тхона дукха хӀама дий. Хьадувла аьнна. Хьулхой дий хьона, хьулхой чубаьха цӀенош дар уж, чу-чувахар из. Цо чудитар тхо. Чоалханеча ханашка тӀакхаьча хало, бала лайнаб гӀалгӀаша, беха гойта бац цӀаккха моцал Ӏешай, харцо, къизал яйнай. ХӀаьта цар сина низ бохабе мегаргдац харцон низа. Баьхенцара безам денна котбувлаш хьабаьккхаб хийрача мехка. Кхыметтел тха тӀехкаш Даймехка цӀахьулаш яхаш, васкеташ деш хиннад цар. Ший дола хӀама ха йолаш долга дика кхетадеш хиннаб уж. Вайга тӀаювха уж баржаш а, мечаш мара яцар. Из Ӏодехьа долаш дола кӀезига, тхо жургали, кӀига, хьажкӀали яхар аз. Из уж хьа цӀи тхога. Цу моттигашка, кӀаьнкий моттигашка дар уж, уж лугӀа. Но из цхьа дохам тӀера из, шоай шура хӀама лелаеш. Дала хьакхелла, уж шу-кхо шу, из Ӏа дӀадаьнначул тӀехьагӀа, уж шу-кхо шу кхы мо даккхий шоаш мо даьккхар. ТӀаккха кӀезига продукты йолаеннай, хьатела. Из тхона тийнар кхычахьа тийнар мишта хац. Из борц бар, борц. ДукхагӀа бар. Сим санна къахьа бар. ТӀаккха сигӀал цхьа калха кархалаш, сона ханзар мича цар из даьдар. ТӀаккха цунах даьккха жур бале из иштта бар. ХӀаьта а, датта а, тухтеха а, цхьа мара леладора-кх. Иштта моттиг яр тхо хиннача. Низкъала яр. Ӏаламат. ХӀанз эггара дикагӀа тха даь Борон яхаш вар Онгуштара. Башха къонах вар, тамашийна къонах. ЦӀи йолаш къонах вар. Из йиша вар. ХьанагӀа вар из? Тошнаькъан. ЦӀоашнаькъан вар из Боро. Вай Сибре долхача хана бӀаргавайна вар со, шоллагӀча бахаш бар. Шторм такха саг вар из. Ӏоваха тӀа готах волаш вар. Говрий гота. Говрий гота хилча-м, шерчий ваш хилча-м доккха хӀама дар. Из цӀавеначул тӀехьагӀа цӀавера из. Из Боро. Ва бахьаш къонах вар, цхьа моллагӀа къонах вацар. Мехка вовзаш вар. Тамашийна саг вар. ТӀаккха иштта цхьа ха яьккхар-кх оаха цига. Даь-воанар яьккханзар, мегаргья йолаш. Къамо тӀакхача Ӏазап кхувш боахкачарна ха деза. Син-со кегий мегаргдахь, чӀоагӀа ба аьнна хетача харцон низа, шоай тийша болх шоайла бахаб царех. Тахан цу чоалханеча заман лайнар хьахьокхаш, бодаш болх ба вай музейшка, дешара кхуврчашка. Къаьстта дагалоацам сийленг да «Мемориал» аьнна цӀи йоаккхаш. Цу чура болхлой цу хьакъехьа овсаре къахьегаш ба. Цкъа юкъера хьадоладенна, фусама чухьнахьа кхаччалца дукха гойтама тешалаш да хала ханаш йовзийташ. Вай хьалха дахача хана вайна юхера даураш бар. Вай дайзар царна тӀехьо. Аз бакъдар дувц хьона. Бакъдар мара кхы оапаш пайда бац. ГӀазкхий волча ненаца вузаш вар со. ДӀа тхо Урицки районе дахача хана цига дахаш дар. Из ворда я, иштта совлаз я тхо дахаш да. Царех гӀазкхий хӀама дуаш вагӀе, хьалгӀаттацар. Ер хьога Ӏоха алцар. Из а бала волча латта везар. ЦӀа яьннача дешаех. ТӀаккха уж вайца хьаийра. ТӀаккха вайца хьаурна хьадоагӀа Ӏадат ма дий, саг чувеча, кӀезига дале, дукха дале, дуаш Ӏотхоавеш. Уж вайца хьаийра тӀаккха. Вайца хьаийра уж. ТӀаккха дӀа тӀехьо, дий хьона, тхо цигара хьадалалехь, ноанахой болаш, тхо хьадаккхалехь, хьо уж болаш дӀачувахача, гӀайта-гӀайта, садись, покушай, оалар. ХӀана аьлча вайца Ӏомабараш. БӀаргадайнар. БӀаргадайнар. Вай дика гӀулакх долаш хиннад вай къам, вай тхьовра хьадоладелча вай къам чӀоагӀа хиннад. ТӀаккха уж вайца хьаийра, уж наьха мо чӀоагӀа. Кагий бараш ийра, боккхий бараш ийра. Совсем тхьовра хиннар да. Тхьовра хиннар совсем дӀадехьар юкъера дуккха. Вай гӀулакхаш дӀадоладаьр. Уж къонахий ара а баьле, тумгалга Ӏочукхайкаш лоаттехача, хьаараяьннача, жи варий, совгӀат ма делаш, оаха лоа дӀадоаккхаргда шоана. Лоа ца тохаш моттиг хулар, дӀахьакхе. Цхьа яр из кӀезига чутехача метте, дий хьона, Ӏа цӀенош хьадаьча тӀатехе, хьо валла араваргвоацаш хулар. Из цӀа дизза аз Ӏочухьажа ца хьакхача. Де дӀаелаш мича, кхузача. ХӀа. Цу къонахаша киса, е ши бӀарг ба, бӀаргадайра, киса кӀа дехкаш, дика болаш бола, шовван болаш бола кагийча наха денаш да. Амбарех. Амбараш яр, иштта Ӏолатташ. Контура юхе Ӏолаттараш амбараш кӀача долаш. Дикка яьха. Из буран яьннача хана, из буран яьннача хана. Цу кӀала бахе уж кагийча наха. Буро хьовзарий? Дахча хьаямиш, чу чура, дий хьона, ведар яле, кхы дукха, дукха, дукха дахьаш хиннадац. Цул тӀехьа тоъ из хьатӀаелле, пробка. Дахча. Из буран сацалехьаш ара ца баьлча, буран ара тӀаккха из хоам хой, из го боахаш лелаш вар, ушам бӀарга бӀаргавайна, цу юхе дахар тхо. Из дий хьона го боах. Из цу кӀал ба, из цар кхаккхой мича хов сона. Ӏаха ший тулуп тӀа а ювхаш, Ӏаха ухаш хулар. Из хаьхо. ШоллагӀа шу да хьона из. ТӀаккха цигара, дий хьона, из буран сацалехь. Чехка шоай из яхьа яхьаш, хӀара боарам Бурано дӀа ма къовлий лар. Иштта цу торашах болча вай кагийча наха, цар дукха адам хьалдаьккхар. Моцал. Моцал. Иштта дукха, дукха хӀамаш байна тӀакхаьча, вай къамо дукха кӀалхарбаьхар цу боккхий бараш. Къахетаме камаьрша волча Дала вайна юхатум йоахар из. Халонаш адамашта дукха кхаьчар, дукха тамаш енна нана хилар бахьан долаш. ТӀаккха Ӏайха цхьа машен яр, кулгис-кхаьча машен я, хӀамаш теха. Из машен мишта енаяр, маца из Ӏоенаяр из. Из машен яр цамук. Цу машено цо цхьацца хӀамаш хьаеш, цо моттигашкарца царца моттиг еш, иштта хӀамаш дӀалеладар. Селхане йоацачар кхоане хургьяц оалаш ма хиллара, Ӏаьржа февраль вай дегашка бахаргба. Из ди дицденна ха йоагӀаргьяц, къам дийна мел долча хана. Дала Ӏалашбаьчар болба из Ӏазап лайна чакхбаьнна вай дай, ноаной. Цу тайпара ханаш ма йоагӀийла вайга ер дуне мел латт.